Beautiful. Sound גוט. יא, ס' sound זייער גוט. Okay, צו record ן. Okay. ס'איז א הייסע טאג היינט. הערשי האט ליב צו קומען מיט א sweater. יא. Right? יא, איך האב ליב צו ס'זאל זיין א consistent look ווען מ'זעט מיך. מ'זאל וויסן אז ס'איז דיך. Correct. Okay, זייער sweet. איך האב גראדע אויכעט ליב די sweater look. און by the איך האב recorded א פאדקעסט מיט קלמי און יעדע פאר מינוט, איך ווייס נישט צו עס איז גע watch ט, יעדע פאר מינוט האט מען זיך אויפגעשטעלט צו check ן צו ס'איז record. Sure. But כ'מיין ס'מאכט די חשק פון די פון די זאך. מענטשן האבן ליב ווען ס'איז רוי און natural. ווען ס'איז נישט professional. So יא, exactly, I agree. בקיצור, so די point איז, הערשי. יא, אלי. So I've known you for a while. יא. And I'm excited to have you. Thanks פאר ארויסקומען דא. Absolutely. You have a voice. און דו האסט, דו זאגסט אסאך אינטערעסאנטע שיינע זאכן. הערשי בלייך איז א ברודער פון דוב בלייך. That's correct. א friend און א supporter of אידישע entertainment. Correct. און און Piece of Cake Movers. Correct. A company that does moving within all the היימישע אידישע געגנטער. יא. און א past sponsor of episodes for for Positivity. Right. Actually the first sponsor. No way! יא. איך האב בכלל נישט געטראכט פון אזא idea פון sponsors, when I did the חיימא episode he reached out און זאגט רגע אפשר קען איך זיין א sponsor. פארדעם פלעגסט נישט האבן קיין sponsors. יא, and not only that, he also set the price. So דוב איז א good person, און איך קען אים שוין יארן לאנג, whatever פון work דוב איז king. Just a very sweet guy. Yes. און ער איז געווען multiple times א sponsor מיט דאס, so that was that was a beautiful זאך. You're a musician, דו מאכסט שיינע מוזיק. Thank you. דו זינגסט אויף live jobs, שוין ארויסגעגעבן multiple music videos, and more than anything you launch, you just launched א שטיקעלע פאדקעסט, א פאדקעסט איז א platform ווי דו רעדסט, which is a beautiful place in today's world, because יעדער האט זיך זיי אזוי ווי זיין אייגענע journal מיט דאס. So more than anything זעה איך אז דו האסט א גרויסע community of fans. ברוך השם. יא, like they they love you מיט די דעיס, און דו האסט געלייגט אויף status אז דו גייסט א גרויסע podcast, many people message me, און they're like oh, מענטשן האבן גלייך צוזאמגעשטעלט אז ס'איז דיך, כ'ווייס נישט פארוואס. Right. די ערשטע זאך כ'האב ארויפגעלייגט איך גיי צו א גרויסע פאדקעסט, ס'איז דא אזוי סאך, ס'איז דא פינף זעקס competition, נישט competition, whatever, we do the same thing, יעדער איינער זאגט אלי וועבער, אלי וועבער, אלי וועבער, like how do you guys know? יא, so גראדע, כ'וועל זאגן פון א ego perspective, I don't see it אז ס'איז דא אנדערע podcasts, כ'מיין, meaning ס'איז דא, but ס'איז זייער, ס'איז like יעדער ווייסט וואס די אנדערע מענטשן טוען, you understand? Meaning ס'איז, so ס'איז דא בערך דריי פיר I would say גרויסע חסידישע podcasts, right? So you have, האסט דאך נחי טוט זיין מינע זאך, האסט Latest Talks טוט זיין מינע זאך, meaning ס'איז קומט ארויס איינמאל אין א חודש, איינמאל צוויי חדשים, but ס'איז usually מיט עפעס א רבי אדער א רב אדער א. ס'איז א public figure אין די סיסטעם. יא, exactly. נאכדעם איז דא שמילי קעסט וואס for some reason האט שוין נישט ארויסגעגעבן אפאר וואכן, I think he's moving now, whatever, but ס'איז אויכעט דארט זייער שטארק within א געוויסע frame, so פאר די אלע מענטשן וואס זאגן ס'דא אזויפיל podcasts, ניין ס'איז נישט דא אזויפיל podcasts by the way, ס'איז זייער, it's a very open זאך. Why did you decide to open א פלאץ ווי דו רעדסט? Okay so first of all אלי, I've been wanting to tell you this, but כ'האב עס געוואלט טון אין front פון קעמרע, אזוי עס הערסט עס די ערשטע מאל naturally. יא, דו פילסט די לופט by the way? מחיה. מחיה, okay, go ahead. So, לעצטע וואך walk איך אריין א סופערמארקעט אין בארא פארק אין ברעדבערי, and a very sweet lady walks up to me and tells me, are you Weber? און איך פרעג איר, which Weber? אלי from the podcast. און כ'האב מיך צולאכט און געזאגט, he is a good friend of mine. און she's like, oh no, you're בלייך, right. You sound and you laugh exactly like him. און איך וויל דיר זאגן, איך הער נישט אויף צו באקומען פון מענטשן, זעסט אויס פונקט ווי אלי וועבער. So קודם די twins זענען דא finally. Exactly. און אונז האמיר ליב חסידישע drip, אונז גייען מיט אונזער פיאות. Right. און אונז האמיר ליב צו, we have similar styles in what we ambitions in life. יא. So I'm really happy to be here. Now to answer your question, פארוואס כ'האב אריינגעגאנגען אין דעם איז ווייל איך רעד זייער אסאך אויף WhatsApp status. Right. און status נעמען נישט מענטשן אזוי official. People, but people love what I say. So I figured I might as well give out once a week, once every 2 weeks, my thoughts of the last 10 days and have it official in front of a screen in a podcast where it resonates like as if you're reading a book or like you're watching an official thing, so ס'sinkt מער אריין, מער ווי סתם ארויפגיין אויף status. 100%. You see, I'll tell you, I can say for myself, איך האב שוין גע watch ט דיין status זייער א סאך מאל. Every time I watch it, I get a good laugh. You're just real natural. And yeah, in a sense, you do remind me of me. But טאקע in the podcast, I was able to see וואס טאקע האלט, מ'זעט דיין תוכן. And so it resonated. So it was like, so גערעדט צום זאך. And it was really good. איך קען זען, that as you go on, you're gonna change maybe a little bit in styles of the way you speak and what you לייגסט א דגוש אויף. But this is just, the fact that עס קען ארויסקומען מיט די ערשטע episode איז, דאס אליין איז דער שטערקסטע כח. איך האב עס געמיינט, דאס ווייזט courage, strength, power, and from there it's just, people tell me when they look back at episodes, וויפיל בעסער איך בין געווארן as they told me comments, מ'האלט שוין דא ביי סתם 70, 80 episodes. And because it's weekly. So it's like יעדע חודש נאך פיר episodes. So, but other than that, I think it's beautiful. זייער א שיינע thumbnail, זייער א שיינע studio. Tell me about it. ווי This is Yossi Philip. Yossi Full Stream Philip, Media, right, okay. Monsey. ער האט געמאכט א black and white background אדער איז א green special screen? פאר מיר, ניין. ס'איז זייער cute. וואס האסטו יא. געמאכט black and white? ווייל אונז זענען חסידים black and white אדער וואס איז די black and white? I love it. Black and white איז, ווייל איך גיי מיט געפעפערטע הויזן, שווארץ און ווייס, it's kind of מיין theme. Right. דו האסט אויך ליב ווייסע. יא. So my introduction to you געווען דיין מודה אני video הייסט עס? Oh, no way. יא, דאס איז די ערשטע מאל איך האב No געזען way. דוב הערשי הערשי בלייך. בלייך. Like, איך האב געמיינט, אז דו ביסט א לאנדאנער. Because ווי איך האב געזען די הייזער, איך האב געזען, ס'איז נישט New York אדער New Jersey, איך טראכט, okay, probably איז הערשי פון לאנדאן. און ס'איז זייער cool, איך טראכט, ער איז דער celebrity אין לאנדאן. אזוי האב איך געטראכט. ער איז like the first. האסט נישט געכאפט, איך בין דוב'ס ברודער דעמאלטס? בכלל נישט. און דאן דוב זאגט מיך אזוי, by the way, דאס וואס מיינט א גוטער ברודער. איז like, by the way, קענסט אמאל mention ען מיין ברודער און דאס. Oh, wow. זאג איך אים, וואס? דו ביסט דער ברודער? און דער רגע האט עס געזאגט. I couldn't unsee it. ווייסט איך מיין? איך האב עס אזוי, איך זע עס נאך אלץ. איך זע יעדע מאל דו רעדסט, זע איך אים. וואס איז יענע, what was that video about? Because you're wearing white, all white, דו לויפסט ארום, you're obviously in a different town, דו טראגסט דאן די קייטל, די דאס. וואס איז געווען יענע video? Was that, it wasn't your, was it your first? No. Okay, וואס איז געווען It's די my second. video? וואס איז געווען די ווייסע קליידער? וואס איז געווען די פלאץ, ווי דאס recorded? פארצייל מיר די story. Basically, יענע תקופה האב איך נישט געוואוינט דא, איך האב געוואוינט אין Memphis, Tennessee. איך האב געארבעט דארט, איך האב געהאט א job דארט, איך האב גע manage ט apartments. און איך האב געטראפן דארט א גוי, און ער האט ליב געהאט מיין art, און ער האט מיר געוואלט מאכן פאר free זאכן. די גאנצע music האט ער געמאכט פאר free, די גאנצע production האט ער געמאכט פאר free. און איך האב געהאט אויף מיין טעלעפאן זיצן recorded זאכן. ס'איז געזיצן, but איך האב געוואוסט איך קען נישט ארויסלייגן א music video. האט ער געזאגט, let's do recording. און דו קענסט זען דארט, איך האב געהאט אסאך מענטשן האבן מיך אויסגעלאכט וועגן דעם, ווייל מענטשן האבן חוזק געמאכט פון מיר, ווייל איך האב עס recorded אין א ליידיגע stadium. זעסטו דארט, איך בין אין א stadium, א גרויסע stadium, ס'איז נישטא קיין איין מענטש וואס זיצט דארט, ס'איז ליידיג. So, the point פון דעם איז געווען, צו ארויסגעבן די פלאץ ווי איך בין אין מיין לעבן. איך בין דעמאלטס געווען א starting artist with big ambitions. איך האב געוואוסט ביי מיך אז איך בין destined פאר גרויסע זאכן. אבער at that point האט מיך קיינער כמעט נישט אנגעקוקט. און especially איך בין נישט געווען קיין אויפגעפיקטע זאך. און עס האט מיר גע bother ט. איך האב געוואלט ארויסברענגען אז איך זינג אין א גרויסע stadium און קיינער קומט. די art פון מיין עכטע פלאץ ווי איך בין געווען אין מיין לעבן, ווייל ווען איך רוף ווען א קאנצערט וואלט קיינער נישט געקומען, ס'וואלט געווען ליידיג. So, איך האב געוואלט געבן א music video פון די most authentic version פון ווי איך בין געווען דעמאלטס אין מיין לעבן. און די reason פארוואס איך האב גע wear ט all white איז ווייל עס איז זייער simple. איך קען ווען technically גיין אנגעטון געהעריג חסידיש שווארץ און ווייס. איך האב נישט קיין פראבלעם דערמיט. די reason פארוואס איך constantly choose צו גיין מיט אזעלכע מין הויזן און פארוואס איך האב גע choose ט אין די ווידעא צו גיין אינגאנצן ווייס קאפ ביז פיס און נישט אויסזען ווי מען רופט עס ביי אונז נארמאל, ווייל one of my biggest ambitions in life is to push the envelope of judgment in our community wider. Meaning, אין אונזער social structure. פון די היימישע ציבור איז דא זייער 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 שטרענגע שטרענגע rules, און די רגע דו walk סט ארויס פון די rules הייסטו א משוגענער. יעצט, איך האב נישט קיין פראבלעם אז דו רופסט מיך א משוגענער, but at some point מענטשן האבן געכאפט אז איך בין נישט קיין משוגענער, איך פשוט טו אנדערע זאכן, און ביי אזוי זיך אויפפירן הייב איך אן מאכן אז דער next ער וואס גייט זיך אנטון אינגאנצן ווייס איז שוין נישט משוגע. איז שוין נישט משוגע מער. און דאס איז וואס איך try א גאנצע צייט צו טון, ווייל at the end of the day איז נישט דא קיין שום reason פארוואס א איד וואס גייט אנגעטון אזוי ווי מיך און דיך יעצט זאלן זיין אין any way ווייניגער ווי א איד וואס גייט אנגעטון שווארץ און ווייס. איך זע נישט קיין שום reason דערפאר. Right. I agree 100%. ס'גייט אבער אויכעט קומען א point ווי דו גייסט זייער ווייניג care ן וועגן די גאנצע conversation. ניין, כ'וויל דיר נאר מודיע זיין. יא, כ'וויל דיר נאר מודיע זיין אז ווי, דו ביסט 21 בערך? בכלל נישט. ווי אלט ביסטו? 26 יאר אלט. 26, okay. So איך קען נישט זאגן אז איך בין צופיל עלטער ווי דיר, איך בין נאר 27. כ'האב געטראכט אפשר ביסטו 21 און פון דארט קומט עס, because 21 איז זייער אזא, by the 26 איז creator, so שם הוויה, so עס איז זייער א growth year, as you move into 27, 28, you אבער איך בין ווייניגער mature ווי די average. גייסט, ניין ניין, חס ושלום, you're gonna see how you're gonna just calm down a lot, because איך פיל ממש ווי איך בין געווען אין די זעלבע פלאץ, און נאכדעם האב איך גע notice ט אז מיין fight צו claim ען אז זאכן זענען נארמאל איז נישט אמת, meaning איך האב געטון אזויפיל moves וואס זאל ווען trigger ען מענטשן און ס'האט נישט, האב איך מיך געזאגט א רגע א רגע א רגע, ס'איז just מיין view אויף וואס מענטשן האלטן. און some of what you're saying איז 100% real, again, איך ממש, איך קום ממש אין די זעלבע פלאץ, but at a certain point גייסטו כאפן, למשל ווען דו האסט געמאכט די פאדקעסט, דו האסט probably expected, און how do I know האסט expected, ווייל האסט דארט apologized, איך זאג נישט קיין I'm sorry מיט דאס, דו ווייסט דו גייסט דיך כאפן אין די נעקסטע פאר טעג? נו. קיינער care ט נישט. קיינער care ט נישט. Nobody is going to דאס. וויפיל מאל האב איך געטון moves דא אויף די פאדקעסט? וואס דו האסט געמיינט אז וואס איך האב געמיינט אז דאס איז עס. ווייסט די ערשטע מאל איך האב ארויפגעברענגט א פרוי, איך בין נישט געשלאפן ביינאכט. איך בין זיכער אז דאס איז עס. מען גייט מיך cancel ן ארויס. איך האב געטראכט צו מיך וויפיל clients פון מיינע companies גייען מיך call ן זאגן I don't want to work with you. פונקט פארקערט, they just double down. יעדע controversial זאך וואס איך טו האט attracted נאך clients, זיי האבן געזאגט אויב דו קענסט זיין אזוי out דאס, דעמאלטס איך וויל ארבעטן מיט א מענטש ווי דיך. און דעם איך האב ארויפגעברענגט מענטשן, אפילו איך האב ארויפגעברענגט דא אויף די פאדקעסט למשל די פרוי וואס האט גערעדט וועגן intimacy, okay, וואס היינטיגע צייטן האב איך אביסל ארויסגע pivot פון דארט, meaning איך זוך נישט צו ברענגען דווקא controversial זאכן, ווייל מיין פאדקעסט האט א audience פון זייער young listeners, so כ'האב געסטאפט זאגן like מיסע ווערטער, ווייס איך האב נישט officially געזאגט, but דא דארט, און כ'האב נישט געטראכט, און איך try נישט רעדן פון like זייער, פון drugs אדער די מינע זאכן, איך watch, פארוואס? ווייל מיין audience על פי רוב are 12, 13, 14, 15, 16 year olds ישיבה בחורים, וואס אפילו זיי ווייסן וואס טוט זיך, זיי ווילן אבער נארמאלע content. So, what am I saying, אז אפילו ווען כ'האב ארויפגעברענגט יענע, די intimacy coach, האב איך אויך expected, און גארנישט איז געשען, פונקט פארקערט, איך walk היינט אין בארא פארק די וואך, און א 60 יעריגע עלטערע איד מיט די ווייסע העמד מיט דאס קומט צו צו מיך, איך קען רעדן צו דיר אין א זייט? יא, וואס איז די number פון די coach מיט דאס, איך דארף help. That's all that it did. So, דו כאפסט וואס איך זאג? איך וויל זאלסט וויסן, enjoy די מאמענט. מ'לעבט אין א היינטיגע דור. יא, but enjoy די מאמענט פון ווי דו ווילסט עס אזוי מאכן, meaning, דו זעסט וואס דו פילסט, דו זעסט וואס דו ביסט. דו זאגסט אז אין די נעקסטע 5 יאר גיי איך אויסזען אזוי ווי ליפא שמעלצער יעדן טאג מיט א שווארצע און ווייסע העמד. ניין, בכלל נישט גראדע, בכלל נישט. But וואס איך זאג איז אז אין די נעקסטע יאר גייסטו בכלל נישט רעדן פון די זאכן, גייסט just טון דיך, און דו גייסט זען ווי ווייט love דו האסט. האסט עס שוין גע mention ט אין דיין פאדקעסט אז דו זעסט love קומט אריין. Sure. But דו גייסט עס זען נאך מער. That's what I'm trying to tell you. מאכט sense? יא. מאכט אסאך sense. At the end of the day, G&G is not my style, ס'איז נישט מיין דריפט. 100%! דו דארפסט מיר, וואס שטייט דא? Be your authentic self, or nothing else. Exactly, וואס שוין מ'קען זען. איך האב אויך ליב צו טראגן וועלכע קליידער איך וויל. איך האב אויך געמיינט למשל די ערשטע מאל איך האב געטראגן א ווייסע הויז אויף א פאדקעסט, האב איך געטראכט דא ענדיגט זיך מיין career. ס'איז נישט, קיינער care ט נישט. די, ס'איז, די וועלט, די shift אין energy וואס דו האסט, זאלסטו וויסן די זעלבע shift אין energy האבן די אלע מענטשן צו וועם דו רעדסט אדער צו וועם, אדער די version וואס דו פלעגסט אמאל זיין. זאגסטו מ'דארף שוין אפילו נישט רעדן פון די past. 100%. Wow. ניין, די change איז דא, דאס איז די change. איך האב געסטאפט רעדן דערוועגן, ווייל עס איז אזוי ווי. ס'איז דא anyway, די עולם איז on board, ס'איז אזוי ווי. מורא'דיג. What do you see? איך זעה די זעלבע זאך ווי דיר, איך זעה אז אונז לעבן מיר היינט אין א דור ווי די היינטיגע קינדער care ן שוין נישט פאר די גאנצע זאך פון אמאל ווי מען פלעגט judge ן א מענטש פאר וויאזוי ער טוט זיך אן אדער וויאזוי ס'איז, די עולם איז היינט מער open minded און wanting to hear truth און live און גוטע entertainment. יא. יא. און זאלסט וויסן אפילו די עלטערע דור gets it. איך deal אסאך מיינע פעטערס, מומעס, וואס איך וואלט גערופן פארמאכטע מענטשן. They understand my style, אז זיי פארשטייען אז ס'איז different. צו ס'איז די הויזן, צו ס'איז די וועג וויאזוי איך date, צו ס'איז די decisions וואס איך מאך. I include them in it. איך פארצייל זיי דערוועגן. ווייסט איך מיין? איך קען פארציילן פאר מיין אונגארישע באבע, like איך קען איר זאגן, יא איך date די מיידל אפאר חדשים, איי ביי איר, זי, אירע קינדער האבן גע date דריי בשעות. איך פארצייל איר דערוועגן, איך זאג איר די גאנצע אמת, און זי פרעגט נו וואס וואס so ווען, נישט ווען, איך choose צו date ן, איך וויל זיין different פון וואס יעדער איינער טוט, דאס איז א זאך וואס ארבעט פאר מיך. און וואס האלטסטו, וויאזוי האלטסטו די נעקסטע 10 יאר גייט זיך אויסשטעלן צווישן מענטשן וואס lean ען אונזער וועג און מענטשן וואס lean ען די מער traditional וועג? דו האלטסט אז ס'גייט זיין א division אדער ס'גייט זיין איין גרויסע טשולנט טאפ און פשוט דו טוסט אזוי און איך טו אזוי? 100% איין גרויסע טשולנט טאפ. איך וויל דיך דערמאנען, די Holocaust דור איז dying out. און דאס מיינט, כ'האב פונקט, כ'האב געהאט מיין, כ'האב recorded א פאדקעסט, יא, כ'האב recorded א פאדקעסט מיט משה מילסטין. א very smart and open minded person. קענסט משה מילסטין? ער איז געווען א co-host אויף Latest Talks. פאר אלע episodes פלעגט ער זיצן דארט. Of course, he's very entertaining. יא, very nice guy. און אונז האמיר גערעדט דערוועגן, that די מלמדים וואס האבן דיך traumatized, they are not די מלמדים אין חדר now. You understand that, right? ס'איז שוין א נייע דור וואס איז היינט די מלמדים, די מחנכים, even parents. פארגעס נישט, די טאטע וואס איז יעצט מחנך קינדער listens to a person like me and you, and they get these new ideas, זיי זאגן זיך א רגע, maybe something did change. So 100% we're aiming for one big אחדות unity, ס'איז שוין אזוי. ווען איז געווען די לעצטע מאל האסט געזען מען אסר'ט, מען cancel ט, מען דאס? דו ווייסט אפילו מיין פאדקעסט, ס'איז אויף אלע platforms, איך האב נישט גע'חלומ'ט צו זיצן אויף כ'ווייס וואס א Blick.com, Zing, 24/6, I was like, איך? מיך לייגסטו ארויף דארט? איך בין נישט traditional, איך בין נישט די, but you choose to put me up there, okay, very nice. So 100% ס'איז איין גרויסע קוגל, און דאס וואס דו האסט גע mention ט, די אמת'דיגקייט, דאס איז amazing. דו ביסט אמת'דיג, דו האסט ליב די אמת, דארט האסטו מיך געכאפט. כ'האב געזאגט, שטעל דיך פאר אויב איך focus אויף זיין אמת'דיג, אמת'דיג, אמת'דיג. איך focus אויף זיין natural, כ'וואלט עס גע call ט, איך וואלט עס גערופן, אין עברית זאגט מען טבעי, יא? I like to be natural. כ'ווייס נישט ווי real איך בין אייביג. Sometimes וויל איך נישט זיין real, כ'וויל זיין natural. ס'איז אביסל different מיין איך די צוויי ווערטער. But דאס וואס דו זאגסט real, wow, דאס איז מורא'דיג. Because איך sometimes גיי אוועק פון real, because איך וויל נישט trigger ען קיין מענטשן. דאס איז די ווארט. ווען א מענטש נעמט די bridge, ווען א מענטש פארט אריין אין די bridge פון real, he is going to offend someone. One way or another. איינער גייט זיך באליידיגן. יא. און איך האב מיך אויסגעלערנט אין מיין לעבן, איך האב שוין זייט איך בין 2-3 יאר אלט, האב איך מיך אויסגעלערנט אז איך האב עפעס אזא מין רויגקייט צו מיך, וואס ווען איך מיין בכלל נישט קיין שלעכטס אויף קיינעם, איינער אויפן וועג ווערט ערגעץ באליידיגט, האב איך מיך יארן לאנג, פון די 13 ביז ארום די 23, 24, האב איך מיך ממש באהאלטן, איך האב מיך tamed אינגאנצן, איך האב נישט ארויסגעוויזן די עכטע הערשי, ווייל איך האב געוואלט please ן מענטשן, איך האב נישט געוואלט offend ן קיין מענטשן, אבער די לעצטע שטיק צייט האב איך באמערקט אז ס'איז דא א beautiful commodity, ס'איז דא א hot commodity פאר truth, מענטשן האבן ליב רויגקייט, און אז איינער ווערט offended אויפן וועג, דארף יענער זיך אריינקוקן אין זיך און קוקן פארוואס ער איז געווארן offended. נישט ווייל איך האב עפעס געזאגט צו טשעפענען, איך האב עפעס געזאגט וואס איז reality, דו ביסט געווארן געטשעפעט אויפן וועג, I'm sorry, I love you, כ'האב גארנישט קעגן דיר, לכאורה דארפסטו אריינקוקן אין שפיגל און זען וואס כ'האב געזאגט האט דיך גע trigger ט. יא, 100%, that's so beautiful what you just said, and you should know that טאקע מיין community, איך האב אויף status איינע פון די גרעסטע WhatsApp statuses וואס איז דא, איך האב איבער, איך האב בערך, כ'מיין כ'האב like 11 12 טויזנט contacts. And וואס איך קען דארט זען איז, איך קען, איך זע real conversations. איך האב נאך ברוך השם די צייט צו ענטפערן יעדע message. I get a few hundred messages a day. And איך האב מיך מיינע צייטן, whatever, basically like יעדע צופרי אין toilet, ס'איז מיין ירחמיאל וויל join ען אונזער podcast. So יא, יעדע צופרי, איך שטיי אויף, איך זיץ 20 30 מינוט, און איך ענטפער יעדעם איינעם. And because I do it every day, I kind of, I go through all the messages. איך קען מענטשן וואס האבן טויזענטער chats מיט messages, but that's because ס' pile ט זיך ארויף איין טאג אויפן צווייטן. No, I make a focus, an hour a day approximately, to answer messages, or even more than an hour a day. איך קען מיך אפלערנען פון דיר. יא, עס איז זייער וויכטיג ווייל צו פארשטיין, especially as an artist and you're looking for opportunities און דו זוכסט sponsors אדער דו זוכסט זאכן, you wanna be in touch with everybody. So אמאליגע צייטן איז געווען א אנדערע מין וועלט ווי א celebrity האט עס געדארפט שפילן ווי ס'איז נישט אזוי easy access, מ'קען נישט צוקומען צו אים, און אמאל א זינגער איז געקומען, זיך אראפגעשטעלט אויפן stage, ער האט נישט עכט engaged מיט די crowd, ער האט גוט געזינגען, ער האט ארויסגעגעבן זיין talent, מענטשן האבן אנגעקוקט, אפילו אברהם מרדכי בן דוד, ליבי שמעלצער נאך פון יענעם דור. היינטיגע צייטן, די וועג וויאזוי דו ווערסט א celebrity, קיינער care ט נישט פאר דיין גרויסע talent, קיינער care ט נישט ווי talented דו ביסט, און קיינער care ט נישט וואסערע celebrity דו ביסט. היינטיגע צייטן איז אן authentic intimate relationship מיט דיין crowd. דו גייסט זען קלמי שווארץ, סרולי גרין, איך זיי זענען די גרעסטע זינגערס היינטיגע זיי קומען און זיי האבן א משוגענע connection מיט זייער crowd, זיי connect ן זיי. און פון אלע זינגערס זענען די צוויי וואס דו האסט גע mention ט טאקע נאר זיי צוויי געווען דא אויף די פאדקעסט. Oh wow, יא כ'האב געזען ביידע. דו כאפסט? It just comes to show what you're saying is real. און איך זעה די טעלעגרעם polls ווי ס'איז דא הונדערטער אויב נישט טויזענטער מענטשן בחורים וואס vote ן, און זיי זענען די ones וואס באשטעלן חתונה זינגערס, און איך זעה דארט די list פון אלע זינגערס, און I can see how קלמי, סרולי, show up on top, און ליפא אויכעט גראדע טאקע. יא, ליפא איז די legend פון די דור. יא, and he also changed a lot, he also, you know, וואס but וואס איך געוואלט זאגן איז אז אמאל ווען כ'האב געמאכט די פאדקעסט האבן מיר נאך מענטשן געהאט קריטיק, יא עס איז almost 2 years of podcast, היינטיגע טעג אפילו ווען איך מאך א podcast that people don't agree on, they'll write me a message, they'll say this podcast is not for me, so I won't listen to it, אבער I'm looking forward for the next. כאפסט וואס מיינט א energy shift? דאס מיינט א energy shift. פארשטייסט? האסט פריער געזאגט ווען א מענטש ווערט triggered איז עס זיין אייגענע זאך. People already speak of those things within their words. משוגענע growth אין די היימישע community. יא. און צווישן מיר און דיר, איך ווייס עס איז edit ן טאמער דו ווילסט נישט איך זאל עס זאגן. אבער עס איז נישט דא קיין איין קלארע רבי, עס איז נישט דא קיין איין רבי וואס lead ט די זאך, עס איז אידן מיט זייער אייגענע initiative, basically זעען זיך ארויס פון די אמאליגע שווארצקייט. אמת'דיג, יא, I agree. מורא'דיג. I agree, מ'דארף נישט edit ן, ניין, איך האב געהאט די זעלבע שמועס אויכעט, און אונז האבן גערעדט, איך האב גערעדט דערוועגן מיט Rabbi מאנעס פרידמאן, you know, they call him the rabbi of the internet, א מענטש וואס האט millions אויב נישט billions of hits and listens and whatever. He said די זעלבע זאך, ער האט געזאגט היינטיגע צייטן איז נישט דא דא קיין חסידות'ן, ס'איז דא קהילות. Okay, cult לב טהור, cult אנדערע זאכן, לאמיר נישט דערמאנען נעמען. But meaning, it's א קהילה, ס'איז א קהילה און דו choose ט צו זיין part פון די קהילה און at least טראכטן אז דו ביסט הייליג. But נאכאמאל, די reason פארוואס איך רעד נישט דערוועגן איז נישט because ווייל איך וויל נישט, כ'האב מורא כ'וועל bother ן איינעם, ניין. די מענטשן within אלע קהילות הערן אויס מיין פאדקעסט, דאס ווייס איך אויף 100%. So, ס'איז אינגאנצן נישט relevant, meaning, דער וואס הערט, דער וואס איז אין די קהילה און הערט אויס מיין פאדקעסט און איז aware of it, איז anyways דא. דער וואס נישט, איז anyway, איז נישט דא, איז שוין, יא, איז דארט, איז whatever, זיין נשמה, איך אויכעט גלייב, איך בין זייער שטארק אויף acceptance, so איך גלייב אז די מענטשן וואס זענען אין אזא מין קהילה און ער איז פארמאכט אדער, אדער לאמיר זאגן אז ער איז א רבי מיט דאס, דאס האט ער גע choose ט, דאס האט זיין נשמה גע choose ט צו אויפטון אויף די וועלט, און it's I don't pity him, I don't, ווייסט איך מיין, דא גלייב איך באמת אין די מין idea פון דו ביסט happy מיט אזוי, זיי happy, איך דארף דיך נישט אויפקלערן פארוואס דו זאלסט זיין happier. דאס איז שטארק. יא. That's powerful. דאס מיינט acceptance, איך בין עס מסביר אז דו ווילסט עס גוט פארשטיין, איז דו האסט ליב צו זיין extraordinary, right? יא. In order אז דו זאלסט זיין extraordinary, דארף גאט מאכן אז 90% פון מענטשן זאלן זיין ordinary. יא. That's it. ער מאכט דיך shine ען דורכן מאכן רוב מענטשן simple, regular, נארמאל. Right. נארמאל. האסט אמאל אריינגעטראכט וואס נארמאל מיינט? מיך האט מען געזאגט אז normal איז א setting on the wash machine. איינמאל רופט מיך אן פאר איינעם נארמאל, זאגט ער, "Oh, we don't use the N-word around here." ניין, איך קוק עס אן אזוי, לאמיר זאגן, דאס איז די spectrum פון נארמאל צו משוגע, יא, און די קעמערע זאל עס זען. און דאס, לאמיר זאגן, די גראדקייט דא resemble ט אלע rules, bounds און regulations פון א certain society. למשל, אז א נארמאלע וויזשניצע אינגערמאן וואס ער walk ט אריין אין וויזשניץ בית מדרש, ער איז נארמאל, ער blend ט אריין, ער איז נישט קיין טראפ out of the lines, אז ער walk ט אריין אין Times Square Manhattan איין Saturday night, הייסט ער נארמאל? איז ער דארט אנגעקוקט נארמאל? איז ער קומט מיט זיין חסידישע? ווענדט זיך וועם דו פרעגסט, but probably נישט. דארט איז ער נישט נארמאל, דארט איז ער אינגאנצן אנדערש ווי די. יעצט אז דו נעמסט א נארמאלע גוי פון Times Square, blend ט אריין perfect דארט, קומט אריין אין וויזשניץ בית מדרש, הייסט ער דארט נארמאל? ער הייסט דארט, he doesn't fit in. So יעדע social structure, צו ס'איז ביי די גוים, צו ס'איז ביי די אידן, ביי די היימישע, ביי אלע, איז דא א certain set פון rules, פון וואס אונז accept מיר וויאזוי מ'גייט זיך אויפפירן, למשל קליידער, מיט מנהגים, און די מער דו, די ווייניגער דו שטעלסט דיך צו, די ווייניגער דו care סט פאר די אלע rules, די מער משוגע הייסט עס. So למשל, לאמיר זאגן דאס איז די average אינגערמאן וואס איז דא פונקט אינמיטן, הערשי בלייך איז בערך דא, אונז, איך און דו זעמיר בערך דא, ווייל אונז טוהן מיר זיך נישט אן exactly אזוי, און אונז, we might talk about stuff that others don't talk about, so אונז זעמיר like אזוי שיפלעך, נישט משוגע, but אויך נישט אינגאנצן נארמאל. נעמסט א מענטש ווי חיימא און ער איז דא אויף די spectrum, פארוואס? ווייל ער care ט zero פון society's bounds, ער care ט נישט, ער care ט נישט, ער care ט, ער טוט, ער איז נישט משוגע בעצם, ער פשוט, ווייל ער פירט זיך אויף אזוי שטארק נישט care ן פאר די social rules, הייסט איז ער משוגע, פארשטייסט? דאס ביי מיר הייסט דאס נארמאלע משוגע, וויפיל א מענטש care ט פאר society. I never thought about that. It's a very nice lesson. It's what I thought. Yeah. And if we can embrace being simply different, then. די עצם איז אז אפילו די אלע אלע, זאלסט דאס וויסן אלי, אלע אלע ordinary יונגעלייט וואס blend ן נישט ארויס און זיי האבן זיך זייער דזשאב מיט זייערע קינדער און זיי לעבן זיך זייערע נערמאלע לעבן, אינעווייניג אין זיין נשמה איז דא א uniqueness וואס איז completely אנדערש פון די גאנצע וועלט, וואס איז אינגאנצן suppressed, it's completely suppressed, he doesn't even know it's complete subconscious by most people, some people know it, but most people aren't even aware of their uniqueness, because years and years they were programmed צו walk די גראדע line, blend אריין, זיי ווי יעדעם, so he has learned through his mother, through his parents, through his מחנכים, to not bring out his color, to rather blend in. But אין יעדע נשמה אויף די וועלט, אין יעדע נערמאלע אינגערמאן ליגט א beautiful uniqueness וואס קען ווען שיינען און ברענגען color צו די וועלט. 100%. That's beautiful. מיט אביסל soul expression. Right. און suppression is the opposite of expression. When you suppress, what happens is you get depressed. Literally, because ס'איז אזוי שטארק אריינגעזינקען אין דיר. And all of a sudden you don't know why you beat up your child, האסט געגעבן א פראסק פאר דיין קינד, דו ווייסט אפילו נישט אליינס פארוואס דו האסט עס געטון, אדער לא עלינו ולא עליכם you went and hurt a child a different way, and you see yourself as a monster, you don't even know, it comes from years of suppressing your soul and it's manifesting, ס'קומט ארויס, ס'שטעלט זיך ארויס אין אסאך אנדערע מינע וועגן וואס דו אליינס כאפסט נישט פארוואס. די pain body, ביסט פשוט suppressed. יא, Eckhart Tolle רופט עס די pain body, ער זאגט אז אפילו אסאך accidents געשענט אזוי, די body פארט אריין אין מענטשן, ס'איז like, ס'איז like it goes all crazy. Correct. And a little bit of expression and getting in touch with your soul is the biggest healer for anything. יא, יא. Right. Everything was created to be expressed. A blossom, a flower, a fruit, a vegetable, א מענטש, אלעס וואקסט. And when you express your talent, you're in alignment with the universe. ווי האסטו געהאט דיין, דו האסט געהאט אזא journey, האסט געהאט א awakening moment, א ווען ביסטו געווארן, האסט אנגעהויבן טראכטן און share ן, פארצייל דיין story. So, איך בין געווען זייער א special נשמה ווען איך בין ארויסגעקומען פון מיין מאמע, פון די ערשטע טאג. I was very wise, I was way more wise than anybody in my class. איך בין שוין געווען מער, איך האב שוין געהאט אין כיתה א' און ב' מער wisdom ווי די מלמדים. I was way too much for my own. און. מ'האט מיך אזוי מין suppressed, they ganged up on me, you have no idea. I was not a trouble maker, כ'האב נישט ליב געהאט צו מאכן trouble, but כ'האב זייער ליב געהאט צו זיין expressive. און they pounced on me פון חדר און איך בין געווארן זייער א אויסגעלאשענע זאך. Over the over ביי 10, 11, 12, ביי 13 בין איך געווען א שטיין. I didn't, איך בין געווען depressed, I didn't wanna hear about, און כ'האב נישט געוואלט הערן פון קיין גאט און פון קיין religion, גארנישט. כ'בין געווען 21 יאר אלט אדער 20 יאר אלט אין 2019 בין איך געווען ביי א weekend אין Harmony Ridge Camping Festival אין ניו דזשערסי. מיין חבר לייביש וויינבערגער'ס birthday party, זענען צוזאמגעקומען 50 60 מענטשן, און איך בין דעמאלטס געווען completely off the דרך, נישט געהאט קיין פיאות, איך האב נישט געוואוסט פון קיין אידישקייט, איך בין אפילו נישט, איך האב מיך נישט געדרייט אפילו אין קיין אידישע circles. איך מעג, איך וויל אריינפרעגן וואס דו האסט געטון פון 13 ביז 21, קענסטו אדער mention ען יעצט אדער שפעטער? איך בין געווען גלות ליידן, איך בין געווען, ס'איז אין א זייער א סיסטעם, לאנגע אין א מעשה. ישיבה, אין א ניין, דאס? ניין, ניין, ניין. האסט דיך געדרייט? אנגעהויבן בין איך געווען א שעף אין א farm, אידיש farm, נישט קיין religious פלאץ, א פלאץ ווי מענטשן האבן געוואלט זיך קומען לערנען די שפראך פון אידיש. איך בין דארטן געווען די שעף. דארט האב איך די ערשטע מאל געווארן introduced צו מענטשן וואס זענען נישט פון אינדרויסן פון אונזער community. און נאכדעם איך האב געהאט א יאר צייט, איך האב געוואוינט אין קאלאראדא, געארבעט פאר עמעזאן דארט, איך האב געוואוינט דארטן. און ס'איז זייער funny, אין קאלאראדא האב איך אפגעמאכט איך קום דא, א נייע פלאץ, נייע מענטשן, איך גיי קיינעם נישט זאגן איך בין א איד, קיינער גייט נישט וויסן איך בין א איד. Within 3 days of working ביי עמעזאן, ס'איז געווען דארטן 2000 מענטשן האבן געארבעט אין יענע warehouse, איך האב נישט קיין אהנונג וויאזוי, יעדער איינער האט מיך גערופן די Jew boy, די Jew boy, די Jew boy. דעמאלטס האב איך געכאפט, דו גייסט נישט פון דעם, you're not getting rid of this. But, ס'איז א לאנגע מעשה, but איך וויל צוקומען צו די Harmony Ridge, ווי די spiritual awakening האט זיך אנגעהויבן. Basically, איך האב אריינגע bump ט אין א מיידל. און איך האב אנגעהויבן שמועסן מיט איר, און אזוי, one way, one thing to another led to another, אונז האבן אנגעהויבן date ן, און איך האב ממש געפילט ווי דאס איז די love פון מיין לעבן, דאס איז מיין נשמה, דאס איז מיין גאנצע happiness איז געווען געווענדעט אויף איר, און obviously יעדעס מאל א זכר איז אזוי שטארק אנגעבינדן אויף א מיידל, איז עס א turn off פאר די מיידל, ווייל די מיידל וויל פילן אזוי ווי זי באקומט אויך עפעס דא א prize, נישט אזוי ווי נאר זי איז די prize. She wants you to want her and not need her. Correct. אין איין ווארט. Need is a big turn off. 100%. So I needed her badly for happiness. Yeah. I can very much relate, okay. So when she decided to break things off, not because we weren't a good match, we both agreed we were a good match, she said we were a good match, but she couldn't say why, but יעצט כאפ איך שוין איך בין צו needy פאר איר. צעריסן מיין הארץ, קען איך נישט מסביר זיין, איך האב געהאט טעג, איך האב נישט געקענט ארויסקומען פון בעט, איך האב מיך געדראפעט אויף די גראדע ווענט. How long did it last? 3 months? The pain? ניין, the relationship. About 6 חדשים. Wow, it's a long time. יא. Wow. And I guess אין די 6 חדשים האסטו נישט געכאפט ווי needy דו ניין, ביסט? נישט אנגעהויבן צו כאפן. דו האסט plain געפילט ווי דאס איז. כ'האב געפילט ווי דאס איז מיין Rose פון Titanic. האסט שוין אמאל גע watch ט Titanic? יא. כ'האב געפילט ווי דאס איז מיין Rose. Exactly. ניין, איך קען אזוי relate ן. I've also been in this game for a while. ס'איז like די ערשטע פאר מאל איז exactly אבער ווען דאס איך האב געשען. When I needed to face my pain, the pain was equivalent צו א מענטש זאל מיר אריינלייגן א מעסער אין בויך. I mean, emotionally speaking. So, ווען איך האב געדארפט face ן מיין pain און deal ן מיין pain, האב איך גע realize ט אסאך זאכן וועגן מיך. איך האב גע realize ט מיין neediness, איך האב געוואלט וויסן פון ווי די neediness קומט. So, as I started to connect to my soul, the real Hershey started to come out, and the real Hershey איז זייער זייער א spiritual, און I love God, איך בין זייער creative, און איך בין אין א געוויסע זין אין מיין אייגענע וועג א פרומער אויכעט, נישט מ'קען עס נישט זען אזוי, but איך בין זייער א conservative type of איד, און דאס איז ארויסגעקומען נאר דורכן דארפן face ן מיין אייגענע existence, דורך א מיידל וואס האט broke up with me. אזוי האט זיך עס אנגעהויבן. Wow, what was the next step? ביסט געגאנגען פאר healing, האסט דו האסט געטון אביסל therapy, אדער וואס So, וואס האסטו געטון אין the light of all this? כ'האב אנגעהויבן מיט psychedelics. Oh wow. יא. Okay. אנגעהויבן טון אסאך mushrooms און LSD. איך האב נאך אפילו נישט געוואוסט פון אזא זאך וואס הייסט ayahuasca. Wow. I didn't know. Okay. I went to a lot of festivals, and by the festival I used to take a lot of psychedelics, and I used to, און ווען דו נעמסט psychedelics געשענט עפעס א אינטערעסאנטע זאך. אלטע traumas שווימען ארויף. עס איז נישט pretty. It's very painful. You start seeing the suppression, you start seeing the pain and the hurt right before your eyes. And while מ'איז א קינד און מ'גייט דורך די pain, you suppress it, you don't feel it, ס'בלייבט גע stored אין דיין body, און די אלע זאכן הייבן אן ארויפקומען אויף psychedelics זייער שנעל. יעצט, מ'קען עס טון naturally, but psychedelics איז א מורא'דיגע, ס'איז אזוי ווי געז צו א פייער צו trauma. און אזוי האב איך אנגעהויבן מיין healing journey פון אריינ trip ן אז דו האסט א נשמה, דא זאכן זאכן זענען נישט אזוי אויבערפלעכליך, זאכן זענען טיף. Ultimately, מ'דארף וויסן, healing קען זיין זייער confusing, ווייל אויפן וועג גייסטו טרעפן אסאך מענטשן מיט אסאך advice פאר דיין healing, און האלב דערפון איז גוט, די אנדערע האלב איז שטותים. זיי try ען דיך אריינצוכאפן אדער אין זייער circle, אדער אין זייער cult, אדער whatever. און so ס'האט מיר גענומען א גוטע 3-4 יאר to come into my own, צו וויסן אליינס וואס איך וויל, אליינס וויאזוי מיך צו carry ען. און איך בין אנגעקומען 2 יאר צוריק צו לייבי אקערנאף צו א ayahuasca circle, און איך האב decided איך גיי נעמען, איך בין שוין געווען זייער זייער אסאך א בעסערע פלאץ, פון די mushrooms און די LSD האב איך שוין געהאט, און פון אלע healing האב איך שוין געהאט סאך סאך growth, און אין די ayahuasca, איך האב גענומען, איך האב געזאגט פאר לייבי, נעם עס נישט גרינג אויף מיר, געב מיר, איך וויל דא אנקומען צו פלעצער. און ער האט מיר געגעבן דריי cups, יעדער האט באקומען נאר איינס אדער צוויי, מיר האט ער געגעבן דריי גאנצע cups, און איך בין געזיצן אין דעם, קודם האב איך געפילט ווי די ayahuasca האט מיך ממש איבערגענומען, ארויסגענומען, און איך האב מיך געקענט watch ן, I was able to literally see myself sit there, and at some point the ayahuasca was starting to talk to me, literally with a voice, and there was a lot of things going on around me, but in that moment, in the peak of my trip, I couldn't see anything but myself and a voice. And the voice was saying, "Hershey, you're there. You are okay. You have dealt with your traumas. You're in a good place. At this point, it's all about stopping to run. הער אויף אוועקצולויפן פון דיינע thoughts, פון דיינע feelings, פון דיינע emotions. Don't distract yourself. Just practice sitting in the present moment. Be with yourself." And from there I started practicing that practice. און דאס איז די גאנצע קונץ פון healing. וואס איז healing? צו נישט מער לויפן. לויף נישט מער פון די פראבלעם. Stand there, stare it in your face, deal דערמיט, process it. און דאס איז די גרעסטע form פון healing. זיין in the present moment. Wow, I love that. איך פלעג ארבעטן מיט ברוכי מאשקאוויטש, זי איז געווען מיין therapist. קען זי פון Instagram? So, און זי גע post א ווידעא, ווי זי זאגט, אז די אלע מענטשן, וואס טוען healing און circles און retreats און זאכן, זאגט זי, דו גייסט דארט פאר א ceremony 8 שעה, how about you spend 8 hours with your spouse, with your kid, with yourself, sitting with yourself, before you do all those things. My question to you is, what would be your advice? Because a lot of people listen to this and זאלן טראכטן, okay, so למעשה, זאל איך טון psychedelics? Can it help me? I also want to hear a voice. I also want to go through my traumas and זאכן. What's your advice when somebody asks you should they do it or not? זייער simple. טאמער מיינסטו אז דו גייסט טרינקען די ayahuasca אדער נעמען די mushrooms און דאס גייט דיך magically לייגן אויף א path, ווי דו גייסט זיין מסודר, איז עס א fantasy. דאס איז נאר אזוי ווי ס'איז דא א פייער, לאמיר זאגן healing איז א פייער, דאס איז gas, ס'מאכט די פייער, it accelerates, ס'מאכט עס, ס'speed up the process. But די זיצן אין דיין pain, זיצן אין דיין pain, עס face ן, process ן, און דיך זאגן ביסט okay, ביסט נאר דארט, און זיך אויסהיילן, דאס גייסטו anyways מוזן טון. So, דו קענסט, א מענטש האט די יכולת עס צו טון sober, so אז די אלע זאכן רעדן נישט צו דיר, אז mushrooms און ayahuasca רעדט נישט צו דיר, you don't have to do it. You can actually start practicing sitting in the present moment, טרינק נישט קיין אלקאהאל, לאז אפ די ציגרעטלעך פאר א שעה צייט, לאז אפ דיינע אלע escapes, זיץ א שעה, אטעם אריין, אטעם ארויס, און be practice sitting in the present moment, מען קען עס טון sober. אבער טאמער ווילסטו עס speed ן up מיט psychedelics, that's also okay. But איין זאך מאך נישט קיין mistake. Don't get stuck on the drugs. Oh, wow. Don't get stuck on that trip. I know people that started healing 10 years ago and they're still healing in Healing. circles every day. And they're not fully here. They're always, their form of running from the problems is through ayahuasca and mushrooms. וואס האסטו אויפגעטון? האסט גארנישט אויפגעטון, ביסט געווארן א junkie. Right. Oh, wow. So don't get, if you're going to do, you don't have to do it. You can sit in the present moment, but if you are going to do it, don't get stuck in it. Wow. דריי, פיר מאל און ארויס. Very interesting. Yeah. Very interesting. I like that. It's a very nice perspective. I respect it. I'm curious if you were to date a girl. You dating now somebody? Do you want to No. share? No. If you were to date a girl, what would you do different? What I would do different than Than last what time? 18, yeah, about 21. And by the I'm sure you've dated also in between. Yeah, Ook, yeah, right? yeah. Okay, so has it gotten different for you? So, קודם יעצט, איז קיין מיידל נישט מיין savior. קיין מיידל ווערט נישט יעצט the center point פון מיין לעבן. אפילו מיין ווייב, she's going to have her own life, I'm going to have my life, we're going to build a family, we're going to love each other. But it's not going to be like a fantasy obsession about her. And וואס איך קוק אין, איך האלט אז ס'איז זיכער דא מיין צווייטע האלב ערגעץ אין דרויסן. ס'איז נישט אזוי ווי איך עפעס א random מיידל. איך פיל ווי גאט האט דא ערגעץ אין דער ריכטיגע צייט, ווען ער וויל איך גיי טרעפן, ער וויל נישט איך זאל יעצט טרעפן, obviously. ווען ער גייט ווילן איך זאל איר טרעפן, I'm going to know that it's her, I'm going to see it in her eyes. און וויאזוי גיי איך עס וויסן? איך גיי זען, אז זי גייט האבן די זעלבע calmness און זי גייט האבן איר אייגענע לעבן, זי גייט נישט האבן קיין need אויף מיך, און זי גייט זיין די זעלבע raw and honest. זי גייט האבן די זעלבע energy of truth ווי מיך. דעמאלטס, און זי גייט מיך ווילן, נישט אזוי ווי איך גיי איר ווילן און זי נישט מיך. She's going to want me, not need me, and I'll want her, not need her. And that's when I'll know that that's probably it. Wow. So all the girls that I've met since her were very pretty and very good, but none of them met that criteria. איך האב געהאט א לעצטע יאר האב איך גע date א מיידל און זי געווען זייער pretty און זייער וואויל, but זי האט ממש געווען צודרייט needy, like יעדעס מאל ווען Opposite. איך בין געווען אין Memphis, האט זי זיך געזארגט, צו וואס איך טו דארטן און ממש משוגע געמאכט, when are you coming, אזוי ווי א קליין קינד. ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט וועגן דעם. So, Wow. So yeah, that's going to be one of the big things is not going to be needy. Needy and honest. Yeah, I can very much relate to that because I used to be the needy type. איך האב געפילט, especially growing up in yeshiva and days, and ווי איך האב קיינמאל נישט געהאט קיין relationship אדער א connection מיט א מיידל, איז די רגע וואס די רגע א מיידל האט מיך געזאגט hello, געפערליך. אדער מיך אונז אנגעקוקט. האבן מיר עס אלע, Eli. Or gave We me all have it. יעדער איינער וואס watcht עס דא, אלע בחורים וואס watchen עס גייען, האבן עס. Yeah. Anytime they give me the time of day, פאר דעם איז דא די אלע fake profiles, by the way. They ווייל מ'קען עס hide זייער under גוט a profile on ווייל Instagram, בחורים ווערן פארלוירן ווען א מיידל שיקט זיי hi. Correct. So, ס'איז דאס. So, איך זאג, ווען מען רעדט פון, ס'איז דא וואס מען רופט אין די וועלט game, מען דארף קענען game. איז, איך זאג, אז פאר א average חסידישע בחור מוז קענען game. פארוואס? ווייל ביי אונז אין ישיבה לערנט מען אונז אויס the opposite פון game. איז טייטש אז ביי אונז איז נישט דא קיין דרך ארץ מיט the opposite gender. ביי אונז איז דא די rules איז, רעד נישט צו איר, קוק נישט אויף איר, acknowledge איר נישט, גארנישט, זאכן, by the way, זאכן וואס זענען מנהגים, די שטייט נישט אין קיין ערגעץ, נישט אין די תורה, נישט אין הלכה, אפילו נישט אין חסידישע ספרים. דאס איז קיינמאל נישט אזוי געפירט. אלי, מ'האט זיך קיינמאל נישט אזוי געפירט. גייסט צוריק פאר די צווייטע וועלט מלחמה נישט געווען די nonsense. פאר די צווייטע וועלט מלחמה האבן זיך מענטשן אליינס געטראפן. You look back in history. מיין זיידע האט מיר אזוי פארציילט. נאך די צווייטע וועלט מלחמה האט מען זיך אליינס געטראפן. זייער אסאך שידוכים. Obviously ס'איז געווען שדכנים אויכעט. But ווייסט אסאך מ'האט זיך אליינס געטראפן. By the way, מ'זאגט די מיידלעך קוק נישט אויפן בחור, די בחור איז טרייף אויכעט. מ'זאגט עס נישט נאר פאר אונז. דו ווייסט אז די גאנצע זאך פון שומר נגיעה, און דאס איז די big one, די big one. נו. דו ווייסט ס'איז נישט דא קיין שום מקור אויף דעם? כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט, ניין. האסט נישט געוואוסט? ניין. די גאנצע idea פון שומר נגיעות, מ'לערנט עס ארויס אויף דעם אז וואס ס'שטייט אין די תורה, אז ס'איז דא, כ'מיין ס'איז דא זיבן איסורים, זיבן מענטשן וואס מ'איז, א מאמע, א שוועסטער, א מומע דאס, לערנט מען פון דארט ארויס אז ס'איז דא א ענין פון קדושה, ממילא זאגן זיי אז מ'זאל נישט, ווען דו גייסט ארויס date ן א מיידל, זאלסטו איר נישט אנרירן. דאס שטייט אבער נישט אין די תורה. שטייט אויך נישט אין הלכה. Wow. So אין הלכה שטייט. נישטא קיין הלכה שומר נגיעה? ניין. ס'דא די איינציגסטע פלאץ, קענסט פרעגן AI by the way, AI איז זייער unbiased. די איינציגסטע פלאץ וואס AI ברענגט א מקור איז קודם כל א פרוי וואס איז א נידה טאר מען נישט דאס, so דאס איז פון דארט קומט מען עס ארויס און דאס precaution, און די רמב"ם mention ט עס אויכעט, so ס'דא מענטשן וואס נעמען די רמב"ם'ס ווארט און מ'מאכט עס כאילו א הלכה, די רמב"ם זאגט אז מ'זאל נישט, מ'זאל טאקע ווען דו גייסט ארויס מיט א פרעמדע פרוי you shouldn't have contact with her. אבער די רמב"ם זאגט אזוי סאך progressive זאכן וואס אונז האמיר deleted. ניין ניין, יא יא, whatever, ניין עס איז א שמועס פאר זיך, again but I'm just telling you ווי די מקור איז, איך זאג עס אזוי ווי ס'שטייט און גייט. כ'הער. So ס'איז דא זייער אסאך, ס'איז איך date א מיידל וואס זי האט מיך געזאגט אז איר ברודער'ס ראש ישיבה, obviously פון א different days, but איר ברודער'ס ראש ישיבה האט געזאגט אז אז א בחור וואס איז שומר נגיעה האט א פראבלעם, meaning look into him, what's his problem? Why why does he have די שומר נגיעה פראבלעם? מיך by the way ווען איך בין געוואר געווארן שומר נגיעה, ווען דו introduce ט מיך שומר נגיעה אלס א מנהג, נעם איך אן שומר נגיעה, meaning I would most definitely do it, I think it's a very nice rule, גד אלבז איז געווען דא אויף די פאדקעסט, און מיך געזאגט he got engaged when he started שומר נגיעה. גד אלבז איז געווען דא אויף די פאדקעסט? יא. Oh wow. יא. דא. נישט דא. But דא אויף די platform, יא. So, די point איז, איז that שומר נגיעה איז for itself איז זייער א שיינע זאך. ווען דו introduce ט מיך און דו ביסט מיך מסביר ס'איז א מנהג. נישט אז ווען דו זאגסט מיך אז איך מוז און ס'איז א הלכה און אויב איך בין נישט איז איך ווייס נישט וואס און דאס. כ'האב געזאגט פאר מיין באבע איין טאג עפעס וועגן איינער וואס איז געגאנגען נישט אזוי צניעות'דיג און דאס, עפעס א פרוי. עפעס א ח י. און זי זאגט, און זי גיבט זיך א רוף אן, and then they wonder why they have sick children. פארשטייסט, מ'האט אויפגעוואקסן מיט אזא פחד, basically זי זאגט אז זי האט האבן קראנקע קינדער ווייל זי גייט נישט צניעות'דיג אנגעטון. ווי נעמסטו דאס? יעדער האט זיך זיין limits און boundary. דיין צניעות איז נישט איר צניעות, דיין אידישקייט איז נישט יענעמ'ס אידישקייט. און חוץ פון דעם וואס ס'איז obviously דא א difference between Judaism, spirituality און religion, און מענטשן דארפן דאס פארשטיין, און ס'איז אויך דא א difference between א תורה, א הלכה, און א מנהג, ס'איז זייער וויכטיג אז מ'זאל פארשטיין, און איך זוך נישט אריינצוגיין דערין because this is not the basics of, this is not the basis of my platform, but think a little bit. So, דו האסט פריער אנגערופן א ווארט game, יא? יא. ס'איז דא אויף די וועלט איינע פון די זאכן וואס די אייבערשטער האט באשאפן, פון די one of the big things that he created איז masculinity און femininity. There is a masculine energy and there is a feminine energy. And ס'איז דא א, there is a beautiful dance constantly, א נאטירליכע dance so to speak, צווישן masculinity און femininity א גאנצן צייט. און אונז האט מען אינגאנצן אפגעריסן פון דעם. די זכרים האבן נישט קיין masculinity, די מיידלעך האבן נישט קיין femininity, ס'איז נישט דא קיין dance between די, ווען when real raw energy of masculinity meets real femininity, it is the most beautiful thing השם has created. 100%. To rob נשים נשים וטף, טויזענטער מענטשן פון די from the real essence of life, the dance of masculinity and femininity, to rob the women from the femininity, to rob us from masculinity, איז אין מיין opinion א crime. און דאס איז וואס exactly וואס אונז האבן. יא. אונז האמיר א דור וואס לעבט מיט דעם, און I can explain it to you in 60 seconds if you want. מענער זענען נישט masculine ווייל די מאמעס נעמען care פון זיי ווי א baby up until they are married and above that, אפילו נאך זענען חתונה די מאמע נעמט care פון די דאס. And they have never met a girl. חוץ פון דעם, יא exactly, זיי האבן נישט קיין אהנונג וויאזוי care צו נעמען פון א פרוי. איך האב געהאט א פרוי אין וויליאמסבורג זי האט מיר פארציילט א גרושה. אז ווען זי האט געוואלט ארויסגיין חול המועד האט די מאן גע call ט פרעגן רשות פון איר מאמע צו מען קען גיין, וואו מען זאל גיין, it was so עקלדיג, זי האט געפילט אזוי עקלדיג, דאס איז די מענטש וואס נעמט care פון מיר? די מיידל האט נישט קיין femininity because איר לערנט מען אויס אין school און אלעס אז נישט די נישט צניעות, מען לערנט איר אויס אז זי דארף provide ן פאר די מאן, זי דארף אים קאכן, צאלן די bills און ארויסנעמען און באקוועם מאכן און עס אים געבן ווען ער דארף. What the hell are you talking about? זייער נישט natural. פארוואס זי דארף צאלן די bills? פארוואס זאל די מאן נישט צאלן די bills? זי דארף care נעמען פון supper יעדע נאכט? פארוואס זאל איך נישט צושטעלן פאר מיין ווייב supper היינט נאכט? זי דארף וואשן די laundry? How about איך שטעל צו א גויטע? What kind of thing is this? זי קויפט זיך אריין אין א slavery? יא. און נאכדעם, אויב ווילסטו פארשטיין פארוואס אזויפיל מענטשן האבן נישט קיין געהעריגע relationship מיט זייער מאן, מיט זייער ווייב, איז because וויפיל מענטשן ווען דו פרעגסט זיי, פרעגסט א פרוי, רוב פרויען פרעגסט זיי וויפיל קינדער האסטו, וועלן זיי דיך זאגן, I have seven kids and my husband. יא. יא. איך בין part פון אירע קינדער? יא. און נאכדעם וואונדערט מען זיך פארוואס איז נישטא קיין physical attraction, פארוואס איז נישטא קיין connection, פארוואס יא? וועלכע פרוי שלאפט מיט איר קינד? Why? וואס ברענגסטו צו מיר צו טיש? דו ביסט א baby. וועלכע פרוי gets turned on ביי א זכר וואס האט איר קיינמאל נישט provide ט קיין authentic masculine energy? That's it. מען טוט עס, מען טוט נאר ווייל מען טוט די מצוה פאר די sake פון produce ן נאך physical copies. And that is absolutely wrong. Yes. יעצט, ס'איז דא א book וואס איך האב recommended many times אויף די channel, ס'הייסט Open Her, for some reason האט עס א picture אויף די cover, איז א picture פון א פרוי, so ס'איז אביסל אזוי ווי controversial, but די book, פארגעס פון די cover פאר א second, און ליין די תוכן אין די book, ס'איז א פרוי וואס שרייבט עס, און זי איז מסביר דארט וואס מיינט masculinity, און זי שרייבט דארט זיבן archetypes, זיבן מינע traits פון זאכן וואס מאכט א מענטש masculine. ס'איז דא געוויסע זאכן ווי ער דארף קענען האבן א שפראך און רעדן צו איר אין געוויסע וועגן, ער דארף קענען, ער דארף איר קענען choose ן, ער דארף איר קענען celebrate ן, ער דארף, ס'איז דא געוויסע זאכן וואס ער קען טון און זאגן און וועגן וויאזוי זיך אויפצופירן אז די פרוי זאל פילן safe מיט די מאן אז ער איז אין זיין masculinity. So, א מענטש וואס וויל אהין גיין, ס'איז נישט, I'm not talking having this conversation to go into a dead end און complain ען, ניין, הייב אויף די book, order עס אויף Amazon, ס'הייסט Open Her, און לערן דיך אויס וואס מיינט real masculinity and see how your relationship improves. Any relationship expert וועט דיך זאגן, די רגע די מאן מאכט א shift, they will be a lot better. Now, don't get me wrong, many women have problems in relationships, but the numbers show that the women are the one who are most of the time unsatisfied and they are the one calling for divorces, and די סיבה פאר דעם איז because די מאן איז באמת just א baby, ער פירט זיך נישט אויף געהעריג, איך האב גערעדט צו זייער אסאך גרושים און גרושות, און איך זעה וועלכע זייט איז מער גערעכט ווי די צווייטע. רוב גרושות, they are dedicated to their husband, זיי האבן געוואלט זיין גוט, זיי האבן געוואלט זיין נארמאל, זיי האבן זיך געוואלט אויפפירן שיין, און זיי האבן דאס געטון, און story after story after story איז, מיין מאן איז געווען א גאנצע משוגע, מיין מאן איז געווען, איך האב נישט געוואוסט, וואס איך האב אים געגעבן האט ער נישט געקענט accept ן, דו ווייסט אסאך פרויען האבן מיך דאס פארציילט, איך האב אים געגעבן און געגעבן און געגעבן, ער האט נישט געוואוסט וויאזוי דאס צו accept ן. So, און די סיבה, again, די סיבה פארוואס דאס געשענט, איז like I said, because מען געבט נישט פאר די מענער די chance צו זיין א masculine. זיך צו develop ן. צו develop ן. מען לאזט אים נישט, מען לאזט אים נישט אמאל קאכן, מען לאזט אים נישט אנפירן, מען לאזט אים נישט אנגרייטן, מען לאזט אים גארנישט, מען לאזט אים נישט lead ן. ער איז א baby. ער איז אייביג אין ישיבה, נאכדעם איז ער אין כולל, נאכדעם. האלב לעיקוואד איז אזוי by the way. די פרוי literally איז די וואס ארבעט, די מאן זיצט אין כולל. So, און נאכדעם זאגט מען יא די marriages are great, זיי האבן א 98% success rate, ס'נישט דא קיין divorces דא. 100%, because דו ביסט okay מיט די מין life, פאר דיך איז עס גוט. מ'קען גיין פאר 50 יאר אן האבן קיין איין עכטע expression אין בעט. 100%. אן האבן א expression אין life. אין life, correct. מיין mentor באב פראקטער האט געזאגט, most people tippy toe through life hoping to make it safe to death. By the way, דו drop סט דא עקהארט טאלע, באב פראקטער, דו drop סט נעמען דא. Thank you. These are big people. Thank you, 'cause I spent thousands of hours on listening and reading די זאך, כ'האב געוואלט information. אונז געט מען נישט, אפילו אין public school געט מען נישט די information, ס'האט גארנישט צוטון מיט אונזער סיסטעם. אמת. מען געט נישט די information, מען איז עס נישט מסביר, די abundance, די זיי זיך אליין, די אלע מיני זאכן, they don't want you to be. ראקעפעלער איז געווען די גרעסטע supporter פון די public school system. ער ער האט געגעבן די מערסטע physically cash געגעבן, because ער האט געזאגט איך דארף ארבעטערס. פארשטייסט? די מער ארבעטערס וואס איך האב, די מער regular people וואס איך האב, די רייכער קען איך זיין. איך זאל ארויפלייגן אויף Do Not Disturb. יא, 100%. But again, מען האלט אין א פלאץ אין א וועלט ווי מענטשן עפענען זיך אויף, יעדע מאל איך mention א book, גייען צענדליגע מענטשן און מען קויפט עס, און מענטשן זענען גרייט צו הערן, און מענטשן עפענען זיך אויף, און because אזא שמועס ווי וואס אונז האבן יעצט, קיינער האלט עס נישט ביים האבן. But you have no idea וואס די פאדקעסט גייט רוקן. יא, איך ווייס שוין אז ס'רוקט. איך ווייס שוין וויפיל מענטשן זענען inspired. איך מיין, 70, 80 episodes later, I see the feedback. I get it every single day ווי איך גיי. So, I'm grateful, I'm blessed to be in די פלאץ. אין די position. יא. A true influencer. יא, thank you. Not just an Instagram influencer. Thank you. Both. Thank you. I appreciate that. Thank you. Well, you got me heated up. וואס נאך א נייעס? וואס טוט זיך? ברוך השם. Wow. I hear you. I hear. Wow. וואס נאך איז אויף דיין mind? No, איך feel זייער relaxed. איך feel זייער calm. איך feel זייער גוט. און איך האב שוין לאנג נישט געהאט אזא conversation אפילו אויף די podcast. Nice. האסט מיך אביסל צוריקגעברענגט צו what's real, פארשטייסט? מיינע לעצטע פאר podcasts זענען געווען זייער, זייער, זייער רואיג. זייער אזוי. איך האב א פראבלעם מיט small talk. יא, דאס איז א serious DMC. יא, איז א DMC איז? ניין. Deep meaningful conversation. Yeah. So. That's how I roll. Yeah. איך האב א מורא'דיגע פראבלעם, ווען איך טרעף מענטשן אויפן גאס צו מאכן, איך לערן מיך עס, but איך האב א מורא'דיגע פראבלעם פון small talk. מיין מח וויל אלץ פילן ווי מען grow ט, מען waste נישט קיין צייט. יא, wow. No, it's a lot to unpack. Nah, I care a lot about people. I care a lot about myself אויך. Like, וויפיל mistakes האב איך געמאכט that 100%. should have, could have really easily be avoided. Like, און פארוואס בין איך דא און איך share? איך האב דאך אויך מיין story. איך האב דאך אויך א וועג וויאזוי איך בין אויפגעוואקסן זייער שטארק אין א box. Most מענטשן ווייסן דאס נישט. איך געלערנט אין סקווערע חדר און אין סקווערע ישיבה מיינע אלע יארן. ווען ס'איז דא ווען א voice ווען מ'קען follow ען, וואלט געווען זייער גוט. But אלעס איז tippy toes אז א מענטש. Nobody is willing to be the voice. Nobody is gonna talk. מ'זיצט דארט א באטע סקווערע אינגעלייט, nobody is gonna talk. By the way, are we doing the right thing? Are we living life? ניין, ניין, ניין. They don't care. And don't get me wrong, איך האב א באנדע פון beautiful סקווערע friends. איך אויך, איך האב זייער אסאך סקווערע friends. רוב וואוינען נישט אין סקווער און whatever, but איך האב beautiful סקווערע friends, הונדערטע, by the way. But they do get it, they do understand it. They might not be willing to talk about it in days, but so I'm saying that Square בעצם, they created me, they created וואס דו זעסט דא, they created this. מ'האט מיך ארויסגעווארפן, מ'האט מיך פארטריבן פון דארט, literally פארן נישט זיין פרום, גענוג פרום. מיין עבירה איז געווען אז כ'האב גערעדט אין די פאליש פון די טישן זאל. You understand? So, לכבוד דעם האט מיך literally פארטריבן פון דעם שטעטל. So, they created this, די מענטש וואס רעדט און זוכט די אמת יעצט און try ט צו inspire ן טויזענטער מענטשן יעדע איינציגסטע טאג, they made this. ווען נישט זיץ איך נאך דארט, by the way. I'll add to this. Possibly. ווען מיינע רעבעס אין חדר האבן ווען געוואוסט וואס זיי develop ן, וואלטן זיי מיך סאך ווייניגער געפייניגט. יא. They would have been a lot more careful if they knew what they are triggering. Yeah. Like basically what you're saying. Yeah. But then again, like I said, the beauty is that things are changing. מענטשן פרעגן מיך אייביג, זעסט די change? זאג איך 100%. אלעס change. די וועג וויאזוי מען קוקט אן אויף מענטשן, די וועג וויאזוי מען accept מענטשן, די וועג וויאזוי גיין מיט א T-shirt אדער א גרעי הויזן אדער א ווייסע הויזן איז שוין נישט קיין שום פראבלעם אין any קרייז. די וועג וויאזוי מען judge ט נישט היינטיגע טעג, by the way. מען judge ט נישט. ס'דא, מענטשן ווייסן. ס'איז דא דער וואס היט נישט שבת, ס'איז דא וואס נישט היט נישט שבת, ס'איז דא וואס גייט אזוי, ער עסט כשרות, ער עסט נישט, אלעס איז accepted, ס'איז okay. אין מיין הויז, איז אונז האמיר געפרעגט א שאלה צו א מענטש וואס היט נישט שבת מעג דא קומען פאר א סעודה אדער פאר שבת, ער מעג אנקומען אין שבת, אונז האמיר געפרעגט א רב און יענער האט געזאגט אז אונז מעגן נישט invite ן אבער אונז מעגן לאזן קומען, און איך קען דיך זאגן אז צוויי מענטשן וואס פלעגן נישט היטן שבת, עפעס א בחור און עפעס א מיידל, וואס זייט זיי האבן אנגעהויבן קומען דא האבן זיי געהעריג געווארן שומר שבת. So there is there is there is different, ס'איז דא א different level היינט פון אידישקייט, פון acceptance of how we can actually grow and evolve. אפילו די גאנצע dating world, דארפסט פארשטיין, 10 יאר צוריק איז נאר געווען בשעות, היינט רוב חסידים are actually going out. טאקע? יא. כ'האב געפרעגט מיין ברודער און ער לערנט אין neutral ישיבות, רוב בחורים דארט are not doing בשעות, they're going out on a date, not for a few weeks אדער days, but they're going out פאר ווי לאנג ס'נעמט, צוויי דריי וואכן let's say, but they're still, the style is dating. Dating, wow. Everything changed. Everything changed. The change is here. We don't want to live under Hitler's influence anymore. We don't want to live under the traumas that, אונז וויל מיר זיין free. We want to be free. 100%. און פאר דעם איז דא אזויפיל healing, און פאר דעם איז דא דאס, אפילו מענטשן מאכן wrong decisions, at least they tried. יא, 100%. און מענטשן נעמען advantage of it, people will always take advantage. יא, מענטשן exploit ן מענטשן all the time, but איך וויל, איך געב אסאך credit פאר יעדער איינער וואס איז אויף זיין journey פון healing, אפילו ער טוט נישט זאכן perfectly, if you giving your effort, it's all the credit to you. יא, איך פיל ווי איך האב גערעדט דא רוב צייט, ניין? ניין. זעמיר גוט? יא. לאמיר גיין אביסל א lighter topic. וואס איז די song די זינגערל? איך האב זייער ליב די ניגון נאך פאר דו האסט געמאכט א voice over. און נאכדעם האב איך גע watch ט די ווידעא און איך הער די ניגון יעצט אויף אידיש, I was able to right away connect. דו ווייסט וועלכע ניגון ס'איז? יא. All the good girls go to hell. יא. האסט געוואוסט? יא, פון Billie Eilish, right? דו האסט געוואוסט? יא, איך האב געוואוסט. פארוואס, רוב מענטשן האבן נישט? ניין. Such a, איך האב נישט אז איך באהאלט עס, אבער. איך האב זייער ליב Billie Eilish. יא, איך אויך. און ווען איך בין שטארק depressed, usually הער איך אויס איר music, און איך פארשטיי אז ס'איז rock bottom און פון דא גייט עס נאר אויף ארויף. So, but זי איז גוט, זי איז זייער talented. So, but I love what you did, און איך האב זייער ליב די ווידעא, און איך האב דארט האב איך געזען דיין haircut מיט דיין style, איך האלט ס'איז זייער שיין. Like, ס'איז מורא'דיג. So, די ווערטער דארט, איך האב מיך איינגערעדט ס'גייט גיין viral. ס'איז נישט געגאנגען viral. ס'האט באקומען אסאך views, אבער ס'איז נישט געווארן קיין, it didn't materialize אין א זאך וואס מענטשן האבן גערעדט דערפון אדער איבערגעשפילט. די רויע honesty דארט איז מורא'דיג. איך ווייס נישט, איך זאג, איך הייב אן די ניגון, איך שטיי אליינס אויפן stage. קיינער גייט נישט פרעגן קיינעם ווער איז דאס. א זינגערל צו ווערן, אוי הער מיך נאר, א ווייטע וועג קום איך יעצט, כ'בין נישט געקומען דא צו ווערן געשעצט. מענטשן, כ'האב געוואלט געבן, ס'איז געווען אזוי ווי א business card, אזוי ווי ווער ביסטו, who are you, און מענטשן כאפן נישט ווי pure מיין intentions ווען ס'קומט צו א זינגער ווערט. זינגערס, איך love אלע זינגערס, אלע ארטיסטן, איך וויל יעדער איינער זאל זיין successful, און ברוך השם איז דא גענוג פלאץ פאר יעדן, אבער מענטשן קומען פון אינטערעסאנטע מענטשן, אדער איז ער א אינגערמאן וואס דארף האבן פרנסה, אדער וויל ער זיין א celebrity, אדער די אלע מיני זאכן. מיין זאך פאר זינגען איז זייער simple, I love it. כ'האב עס זייער ליב. איך, די feeling פון מיך שטיין next צו א שפילער מיט א mic, אריינזינגען מיט סאונד, און especially טאמער איז דא דארט מענטשן וואס הערן עס און האבן עס הנאה, איז מיין favorite זאך אין די וועלט. נישט קיין חילוק ווי שיין מיין ווייב גייט זיין, טון די מצוה מיט איר גייט נישט זיין אזוי pleasurable ווי perform ען א gig. It's pure pleasure for me. Well, איך האף אז זי גייט האבן דיך אויפ set ן מיט א mic און אלעס אינדערהיים. ניין, איך מיין עס אמת'דיג. So, דאס איז א אנדערע מין mic. יא, איך זעה. קען זיין דו קענסט האבן ביידע, by the way. Don't limit yourself. שוין, זאל יעדער איינער טראכטן וואס זיי ווילן. אבער די point איז. איך מיין איך בין שוין anyway נישט אויף 24/6, so איך קען מיר זאגן וואס איך וויל. Most of מיינע views קומען אויף א hotline. קענסט edit ן. ניין, איך edit נישט גארנישט. Okay. איך edit נישט גארנישט. ס'איז מיין אייגענע platform. כ'האב פאר דיר נייעס. כ'האב פאר דיך גרויס נייעס. Sexuality איז very real. און at some point. איך זאג נישט דא אז אונז גיימיר ווערן אזוי ווי די גוים און מען גייט אנהייבן זינגען אין אלע ניגונים וועגן דעם, אבער די זאך אז מען mention ט עס קיינמאל נישט, אז אונז זעמיר אלע העלצער. איז היטלער. איז a thing of the past. It's wrong. יא. ס'איז wrong. ס'איז די תורה רעדט פון דעם אזויפיל מאל. און דאס. Non stop. איך האב א קליינע ברודער וואס איז 8. איך האב אים גלייך פון ווען ער איז געווארן like 4 אדער 5 יאר אלט האב איך אים גלייך געמאכט aware פון וואס טוט זיך obviously אויף א respectful אופן. And told him to be aware. Like, keep in mind. If you. און איך האב א ברודער וואס איז 20 אדער 20. איך האב אויך, איך האב אלעס אויפגעקלערט פון ווען ס'קומט צו די subject. אלעס אויפגעקלערט. זאל ער וויסן אלע information. The do's, the don'ts, the Because if you do that, then there's no need to go and act out in weird ways. In unhealthy ways, 100%. אז דו זאגסט נישט פאר קינדער, קוקטס נישט אויף די לינקע זייט, קוקטס נישט אויף די לינקע זייט, גייען נישט קינדער אזוי שטארק וועלן קוקן אויף די לינקע זייט. Yeah. So back צו די זאך, so זינגען איז מיין favorite זאך צו טון. האב איך אריינגעלייגט אין די ניגון אלע ווערטער וואס איך try דא צו טון און וואס איך וויל טון. און איך באקום טאקע היינט צוטאגס נאך אסאך compliments פון דעם. און איך גלייב אז איין טאג גייט נאך די עולם עס אויסהערן און כאפן, אה, דאס איז וואס דער בלייך האט געוואלט מיט דעם. But מענטשן האבן נישט פונקטליך געכאפט וואס איך, מענטשן האבן נישט געהעריג אריין געהערט די ווערטער, ס'איז נישט מענטשנ'ס פראבלעם, איך בין געקומען אביסל, יעדעס מאל מען טוט זאכן אזוי ווי נחשון בן עמינדב, every time you do things very out there, נעמט עס צייט ביז די עולם digest עס. 100%. יא. האסט געוואלט גיין lighter, אבער אונז זעמיר געגאנגען heavier. Which is okay. I enjoy, I love going heavier. עס איז, that's my thing and that's what people want. So, yeah. What else don't we know about you, הערשי? מ'האט גערעדט פון די music, מ'האט גערעדט פון דיין ideas, דיין growth, דיין story. What else something you're currently passionate about? I'm writing a book. Oh, wow. Yes. Very nice. And my book is only going to have 100 copies. Okay. And if somebody's going to want to have a book, it's not going to be about the price. The price is not going to be more expensive than another book. But ווען איינער גייט ווילן מיין book, גיי איך דארפן האבן מיט אים א private conversation. And I'm going to have to see if he's on a level that he's going to understand my book. Because my book is not for the faint of hearted. Wow. And it's not for the surface, it's not for surface level people. It's very deep. And the thing that people don't know about me is my burning desire and connection with Hashem in מיין conservative values. מענטשן קוקן מיך אן מיט די sneakers און מיט די הויזן און מען מיינט אז איך בין א bum. מענטשן, איך try דאס נישט צו advertise ן, but מענטשן וואלטן געזען איינמאל וויאזוי איך דאוון אדער איינמאל like וויאזוי א שבת גייט צו ביי מיר, they would כאפ, oh wow, he's not just a cool bum, he's actually very, he's connected and he's very פרום and he's very ערליך. He's just a very expressive soul. Wow. יא. בעצם וואלט איך ווען געדארפט אויסזען ווי א חניאק. ווייל דו האסט פארשטאנען אז די חניאקן זענען נעבעך אזוי טיף, אזוי unreal, אזוי נישט connected, אזוי נישט אין די רחמנא ליבא בעי phase. אז you just wanna run far. I wanna run far. איך בין אנגעקומען, איך בין געווען אויף א search פאר א רבי פאר זייער א לאנגע צייט. איך האב אויפגעגעבן by the way. I gave up for good reason because I couldn't find one. But I went to this Rebbe and that Rebbe, איך גיי נישט זאגן קיין נעמען. Every time I went for Shabbos to a Rebbe, my mother, I came home to my mother, my mother was like, נו, וויאזוי געווען? Disappointing. Wow. Rather disappointing. No real connection, no spirituality. אלעס איז געווען surface level, shallow זאכן. I believe it's good to have a מורה דרך, somebody that you can look up, און דאס קען זיין א מאן, א פרוי, א רבי, א רב, דיך אליינס. Whatever, יא. ניין, איך זאג דיך אליינס. א coach, א therapist, you choose. Because if somebody doesn't serve you 100% truth, you don't have to sit there. Yeah, ניין, but I'm saying, I think you should, the meaning of וואס מען רופט, האסט א מורה דרך, וואס מיינט א מורה דרך? איינער וואס ווייזט אויף די וועג. פאר מיך איז געווען פאר יארן לאנג איז געווען מיכאל שניצלער. Wow. איך האב נישט געדארפט מער ווי דעם. When people ask me to ר' ווער איז דיין מורה דרך, איך האב מיך מיינע מינע מענטשן, like איינער פרעגט מיך ווער איז דיין רבי, זאג איך שלמה ערליך. Oh wow. ביסט א guy וואס איך קען connect ן צו, איז א גוטע מענטש, אדער דאס. יא, for sure. שלומי איז fine. אדער, יא, like, ס'איז נישט, I don't, איך, ס'איז נישט, וואס וואס מאכט דיך credible? אז דו האסט 10,000 מענטשן וואס follow ען דיך? ר' שלמה קארלעבאך זאגט זייער אסאך מאל, א רבי is not somebody that teaches you the Torah, or that reads you davening or Torah. א רבי is somebody that connects you to the deepest, deepest, highest part of yourself. יא. און by the way, דאס איז אויכעט וואס א healthy relationship טוט. אויב איינער וויל וויסן צו א מיידל איז געמאכט פאר אים, צו א אדער אויב א בחור איז געמאכט פאר אים און you're dating, איז די exact same זאך. The one indication איז אויב קענסטו זיין זיך אליין און זיך ארויסברענגען דאס בעסטע ווען דו ביסט מיט יענעם מענטש, מיט דיין פארטנער, דעמאלטס ווייסטו that you're in the right place. If your soul and energy vibrates around her or around him. Correct. She brings out the best in you. יא. יא. 100%. Very nice. Alright. I think we had a good conversation. יא. זעמיר שוין א שעה און א האלב כמעט. Beautiful. יא. Anything else you want to share, הערשי? Any upcoming projects? אם ירצה השם, I'm working on my album. Oh wow. Yes. And my album is gonna have only songs of pure soul and authenticity. און ס'גייט, די אלבום גייט הייסן אויגעלעך. ווייל כ'האב געהאט אמאל א story ווי כ'האב מיך זייער שטארק גע watch ט אויף מיינע אויגן, intensely so, unhealthy so, ממש נישט געקוקט אויף קיין פרויען פאר צוויי דריי וואכן א צי. I walked into a gas station אין Gulf gas station אין עירמאנט, only one gas station, only one Gulf gas station אין עירמאנט. I walk in there and in front of me there is a יפת תואר, זי באלאנגט עכט אין א קאסטן, okay? און ווען איך בין ווען מער געזונטער און איך bug נישט אזוי שטארק ווי נישט קוקן, וואלט איך עס אפילו נישט אזוי שטארק באמערקט, but ווייל כ'האב אזוי שטארק גע watch ט און געהאט אזוי סאך anxiety about it, I saw her, כ'בין משוגע געווארן, כ'בין ארויסגעלאפן פון gas station, און that's when I made the song, לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. So just wanted people to know, and they hear די אויגעלעך, ס'איז געקומען פון די טיפסטע פלאץ אין מיין הארץ. און וואס איז די point פון די song? Because דו זאגסט אז Because. דו האסט געהאט די anxiety צו קוקן, it sounds like you're saying that ס'איז נישט קיין גוטע זאך ווען מ'זאגט און מ'האלט אין איין זאגן watch די אויגן. So I want address, אין די song וויל איך געבן א אביסל א האפענונג פאר די אלע מענטשן וואס האבן שטארק anxieties אויף דעם. און די fact of the matter איז ס'שטייט, דאס איז א פאקט, ס'שטייט ולא תתורו אחרי לבבכם אחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם that means your eyes are going there anyways, your heart and your desires and your eyes are going there anyways, it's your natural, דו ביסט א מאן, it's your, it's in your natural element, דיינע אויגן פארן שוין דארט, אזוי שטייט אין קרישמע, ס'פארט שוין דארט, just ס'שטייט don't act on it, לא תתורו אחרי לבבכם, זאלסט נישט נאכלויפן די פלאץ ווי דיינע אויגן און דיין הארץ פארט שוין, so אז דו האסט עס געזען, אז ס'איז גארנישט, it's okay, it's natural, ביסט א מענטש. Just act נישט אויף דעם, מאך נישט קיין impulsive moves אויף דעם, און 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 ultimately א sense פון acceptance אז ס'איז ס'איז מער up צו גאט זאל דיך מאכן דיינע תאוות ווייעכער ווי דיין fault פארן קוקן. So it's a, איך זאג, איך זינג דעם, איך גיי עס נישט יעצט זינגען, but איך זינג דעם לא תתורו אחרי לבבכם, און איך בעט באשעפער, איך בעט דיך טאטי היט אויף מיינע אויגעלעך, just דו ביסט דער וואס drive ט מיינע אויגעלעך, Right, so דו ווייסט וואס איז יא גוט, וואס איז נישט גוט, וואס איך, ווי איך זאל יא נכשל ווערן כאילו, אדער נישט. יא, דו drive מיינע אויגעלעך, דו drive מיינע אויגעלעך, so מיין אלבום קומט ארויס, און אויכעט מיין פאדקעסט חברה, נישט מיין פאדקעסט מיין talk show, פאליש טאלק, go check it out on YouTube. כ'גיי לייגן אלע links אין די description און אלע information וועט זיין דארט, א link צו זיין WhatsApp אויב מ'וויל follow ען, א link צו זיין social media. יא, פאר Instagram און פאליש טאלק ווי איך גיי offer ן יעדע צוויי וואכן א episode פון authenticity, פון עכטע thoughts ווי איך שטיי אין לעבן, און אזוי האף איך צו קענען ארויסווייזן מיינע טאלאנטן און מיינע געדאנקען. מיט די ציבור צוזאמען מיט ענק, איך בין נישט דא די star, איך בין נישט דא די celebrity, איך בין נאר דא אלס א service פארן ציבור, א קרבן ציבור, for a lack of a better term, און נאך איין זאך, check אויס מיין music, איך זינג גאנץ גוט, טאמער זוכסטו אן event פון גוטע vibes, איך בין available. יא, הערשי בלייך, I'll put a link to אלע זיינע Spotify, Apple Music, YouTube channel, די סיי די פאדקעסט און סיי זיין music videos, all of that, די information גייט זיין דארט. Thank you everybody for listening, I hope you enjoyed the conversation, feedback is always appreciated, סיי אויף די hotline קען מען לאזן א message, און מענטשן לאזן messages, פאר די מענטשן וואס לאזן messages זאג איך שכוח, איך הער יעדע message. סיי אויף YouTube מען לאזט א comment, סיי אויף די channel, אז מען וויל קען מען subscribe ן צו די membership, ס'קאסט 10 דאלער א חודש, help support ן די channel, און פון יעדע episode איז דא recorded א עקסטערע שטיקל, just פאר די מענטשן וואס באצאלן פאר די membership, so אויב ווילסטו א עקסטערע פאר מינוט פון יעדע episode, קענסטו אריינצאלן די membership, ס' help support ן די channel, און דו באקומסט א badge לעבן דיין נאמען, so you get priority replies, and stuff like that. Either way, subscribe, like די episode, לאז א comment, share עס מיט א friend, it really helps out די algorithm. אויב ווילסטו ווערן connected מיט מיך personally, קענסטו שיקן א WhatsApp, מיין WhatsApp link איז אויך אין די description, אדער טאמער דו ווילסט מיך follow ען אויף social media, all of those links are in the description, and make sure to also support our sponsors that we mention within the episodes. Thank you very much, and thank you, Hershey, for coming Thank out. you. Appreciate it. Nice job, man. Thank you.